Kardom, korte atum. Pini ilitum langpon sinang. Neli system along, system jitu open kuridet aphi, neli along Word, jitu MS Word puno, MS Excel puno, neli along ka-open inglen pi. Lasi laphan kosonsi ilitum pame ponji ma, kosonsi kapame ma, laso langpon sinang, neli nangthan ponpo. Neli dak MS Office open lo, MS Office along pen neli MS Excel open po, MS Excel open lo bonta neli system inglen pikpik. Langtha, inglen pikpik. Lasi neli laphan kosonsi neli kapaprapji ma. Laphan neli kosonsi kapaprapji ma pulote, lasi langpon thu sinang kosonsi ilitum laso system kapaprap ponji ma. Neli dak click lo bonta inglen pikpik, lasi so pon kapaprap ponji pulote, ilitum first kedam nangji ke Windows along dampo, Excel option along dampo, Excel option along dampo, Excel option along damdet pen ladak ilitum dampo advance option along. Advance option along damdet pen ladak editing option pu do-i, lapen cut, copy, paste option pu do-i. Lapen ilitum aber vangbomlo pulote, inglen pi. Aber vangdamlo pulote ilitum general option do-i. General option along ilitum ladak jitu provide feedback with animation, labang ta labang ilitum ulai jokongpo. Feedback nangpipedangpo, lahai dak abang untick kuri thainangpo. Dak abang untick kuri thainangpo. Ladet pen ilitum damthu nanglang trust center along damlang, trust center along damlang, trust center setting pu do. Trust center setting along dampo, trust center setting along click det pen trust center setting along jitu macros setting, macros setting along disable macros notification. Ilitum la macros jitu hiri abang jongsi enable kudetlo pulote macros ahiri notification vangbompo. Lasi ilitum labang ke disable kudetnangpo, disable macros notification abang ilitum disable kudetnangpo, disable kudetnangpo. Ladak pen jitu online jitu ilitum aphan jitu nangka-update mari halahai option an abang ilitum ladak untick kuri thainangpo. Dak ilitum untick kuri thailo pulote net along, net che-connect damdetlo, net along che-connect damlo, website along che-connect damdetlo, ilitum laso Excel along ilitum kam klem memuchotpo. Ba labangso Excel ilitum prap muchotpo. Jitu internet jitu kache-connect. Karon system along ke most of the time ilitum internet connect nene. Lasi sita laso internet connect ne ajoksi pine feedback ba pine Microsoft along pine feedback ke-enji ba pine ason download option do or enable auto download option do pulote ladak automatic la feedback Microsoft aphan kachelui karne chesta koripo. Sita internet kam kuri ajoksi ingkare system along pilo cheplangpo, system abang internet connect un-e iti ajoksi lasi inglen maret. Lasi ladet pen ilitum lahai hui hiri thai pen ilitum okay click kunangpo. Okay click kunangpo, ni ladak neli dak advance along nangpaklang-iklo, advance along paklang-iklo, neli dak untick kuri thailo, untick kuri thailo jitu provide feedback. Provide feedback ke lata internet connection, internet pensi lata feedback vang. Lasi lahai hui abang ilitum untick kuri thai aphi pen okay click kunangpo. Okay click kudet pen nangtum langtha. Non neli Excel bon thu check lo. Ako Excel open thupo. Excel open thupo. MS Office, Excel open thupo. Langtha nanglitum Excel non ne ka-open prap piklo. Lasi lason athak jongsi nanglitum pine nane kesung do, nane pine kesung do pulote, nane pine kachini kangtung pulote nanglitum neli dak neliphan comment nangkuri tame neliphan nanglitum comment nangkurilo pulote neli nanglitum problem solve kori aphan chesta koripo. Kardom, dome thakme.